chini koktwma thumnai belai kheno hambai. Ani logio tongo ani yagra bwkhago chini YTF Central Working President borom gwnang Rashmi Debbarma. Yango tongo chini Central YTF ni Working President borom gwnang Jiten Debbarma. Tei chini Central YTF ni General Secretary borom gwnang Suraj Debbarma. Tei ang sak baithang YTF ni in charge. Chwng tini je kuthum laimani khe chini Honorable President borom gwnang Runel Debbarma ni presidentship o chwng tini oro meeting narwklaijak. O jaga o tongo chini bwskangni je movement, chini choba, Bubagrani thansani khorang chwng bahai khe teibo kwrak khlaiwi kami kamini je sikla chalairok teibo chwng thansa kha baksa kok baksa khe agulainani obo chini naharmung. Tei bwskango chini Delhi o thangwi chini kwbangma bororokno chwng bahai khe thanglainai. Tei chini bwskang je gathering nani chini kwbangma borok ongkhorlai chini Bubagrani khorangno teibo kwplai khlainani omo hai chobano chwng teibo bahai khe chwng kami kami amchai chwng dakti sogwi man omo hai khe chwng meeting narwklaijak, abo bo chini sikla chalairok bisingtwi. Tai khe chwng saimano chini sikla chalairok chini society ni backbone, chini dophani bekereng, chwng jephuru chini sikla chalai kwrak wngnai, aphuruno chini chobao teibo kwrak wngnai. Amoni bagwi chwng tini chini Bubagrani naikol phang bai chini sikla chalai belai kheno strong tongo. Bwskang je chobao chwng 100% kwplai wngnani bagwi chwng tiyar wngjak. Bwskang je One Rajbari chobao chwng jesa kheno chwng 100% success wngwi chini Bubagrani chobani chwng kwplai khlainani bagwi tiyar wnglaijak. Delhi ni movement buphuru thangnai abo? Delhi movement officially declare wngnai, abo norok kisa ma naisiknai, tei khe chwng joto tabuk youth rok tiyar wngwi tongo bwskang chobani. Belai no hambai, belai khe nangmani kok swngkha, tamni bagwi khe chwng tini o bisoi rok twi chwng tini salsani chini sikla Central Committee tai chini district ni joto adong tei block level ni joto adong no chwng tini o subject rok twi chwng alochona khlai laikha. Tini chwng obo hai kheno nukha je thangnai je bisisa ba der bosor lai thangkha chini je village committee election abo khlaiya wngwi tongo, borok kisa twi nai borok khlaiya wngwi tongo, tei obono karwi chini kwbangma jeta naki chwng kaisa jekunu movement khlaiwi naikha khe abono borok chwngno kebengmani chwng nugwi tongo. Obono ekmatro karon chwng nukjago je chini je tabuk joto village committee, chini 587 village committee ni 2638 ta je vacancy tongmani, ah jagao chwng jodino village committee election wngkha khe ah jaga Tipra Motha joy wngnai, abo tei kunu sondeho kwrwi, abono kirijagwi BJP rok abono kirijagwi khlai rwrwi wngwi tongo, abo chwng proman wngkha. Tei tabuk je bwskango chwng 12 tarikho je jonosabha khlaina hwnwi je chwng tentative ekta date naharwi chwng permission rok chwng je chini je niyom ni mote chwng naharna thangmani. Phiyaba chwng ah jaga nukjakha kunu reason sara. Jodi chwng obo chwng salaikha je jodi chini Bharat ni Pradhan Mantri phaikha khe kok kwrwi chwng salsa usulwi mano, salnwi usulwi mano. Phiyaba tabuk chwngno kunu borok proper reason kwrwi. Chwng ah jaga abono saimano je borok sakao khe borok phunugwi tongo, jara chalogwi tongnai, jara math ni, jara naikol tongnai ba sport ni jara borokno phunugwi, tei jara prosasono tongnai, bises khlaiwi aro khoroksa borok phunugwi tongo. Phiyaba chwng ah jaga nukjak je bisingo khe BJP rokni kaisa chokranto tongo je o jaga jodino bwskango chwng jonosabha khlai khe o jaga chwng 1 lakh ya, 1.5 lakh ya, chwng 2 lakh khai o jaga chwng chini Tipra Mothani warriors rok o jaga chwng kuthumnai, borok abono kirijago, tei obo hai khe phunukha hwnkhe BJP rok Delhi o kaisa message thanani kirijakmani bagwi ei Tripura rajyoni jara tunya munya neta rok borok obono kirijagwi nai obono kasui tongo, aboni bagwi chwng srai srai sana muchungo norok chwngno moji permission rwdi rwya, chwng bwskangni 12 tarik eba jeba kaisa sal naharwi chwng Astabal o chwng 1 lakh ya 2 lakh chwng o jaga borok kuthumnai, abo chwng tini commitment khlaikha chini sikla rok. Chwng joto amchaio chini prai 44 chini block committee tongo, joto youth rok tiyar tongo, chwng tabuk chwng joto grass level ni simi chwng joto chini je kuchuk level jora twi chwng jotono kaisa ni kok thansa wngkha je chwng bwskangni jonosabha bo chwng jesa khe phano chwng 1 theke 2 lakh chwng ah jaga o gathering khlainai, BJP rok jesa phano chaijak tong abono chwng kunu dino phano mani naharya, omo ekta gonotontro desh, chwng democratic bai phano chwng obo thangwi tongo, aboni bagwi o je gonotontro bai thang tongmano jodi kasukha hwnkhe oboni porinam kintu BJP rok 2023 tei bwskang jodi election wngkha hwnkhe.